Chi Chajang, chi Phaileng khat. Ching, chi Poison. Chi khu Jolin. Langa pai Thingjang. Chi khu in den hin tina toh ka khu. Na. Pu ka pu te hin te. Hello. Oi. Mola kom de ka jam de. Om e, om e, om e, om e, om e. Chi ka pu te in den khu ti chu na. Ha ko. Kyo ho ko hal hal pe tau he ta. Tang ho ka ka chai kam ta. Ale lo. Ka ko e. To ha kun lai ta ko in te he malin te. Mama te. Mama te ko. Are. Chilang hila hola ham ging hi. Chi. Chilang a ging chi piong le. Chi. Lang a thal ging viau. Hoi lai ham. Are? Tu cha kah pha ta lou pia. Khong a vo ta khu yo. Yo, huina. Yo, huina khong a vo ta. Flare ka. Hello. Chi ku ham. Chi ku ham. Free a ha, ko chai te. Free a no ta ha le. Ale la ya ning jing chu ei mi ho hai ko hi ngai. Na het vang. Ei chu ba. Yo, long ning, long chang, chang, long, long. Chi mu lang, ho mu lang hiam ko ti. Wo kung lo chilang pe hui na ta. Ai dung le nai ta. Ikhat hi chu automatic ging chu lai ha. Lai a ging chu lai ha. Automatic. Mu na. Kan le zau lang. Oi na pan ta khala na. Oi na thang khat. Yang lo ka kal ve o nan to o. Sa ma ka ti. Chulai hi Chingdai area, Chingdai Khullen area. Chu khu tuta hi Meitei hon ahal u hin, chi Chajang hin. Chi hi Phailengkot, S Phailengkot hin. Chi hi Phoisan na hin. Chulanga, chulanga gal a hi chi Joulen hin. Chulai a khul a khun. Chulai Thingjang. Chi ka lhang u hi. Ka lhang u kihal tan. Keiho hi phai ta kinai cha kihiuvin. Lai kot langa pat a chung le mo na. Thingnoi mi ho le, kaman ko. Kei bilang kei ko gari, kei kun thai. Gari. Kitol tol ya, gari hung kitol ya. Langa ging ji pi ni. Kayang lang cho. Thingjang lang. Bala. Pai mo ta he. As, nga ve. Pi de. Ya sin te. Ging ji lo ko na ke. Na pa ne mang hi pa. Ging cha, sang ya nga na. Tu yang ka, na pangam la le na hung an pu a da la a. Meithal ki, ya ke le. Meithal ki khat pe.